Ovaj led, odnosno sok, se sastoji samo od 2 sastojka. Idealno za one koji su na dijeti, za zdrave i bolesne, stare i mlade. Zahvaljujući sadržaju pektina, u našem želucu uspijeva postići osjećaj punoće i sitosti. Sadrži i monosaharid fruktozu, šećer koji izaziva zadovoljenje želje za slatkim, a pritom ne dolazi do velikih promjena u koncentraciji glukoze u krvi. Zato se ne povećava izlučivanje hormona inzulina, koji potiče pohranu šećera i stvaranje masti iz šećera. Generalno ima vrlo povoljan učinak na probavni sustav. Smanjuje svojim djelovanjem kiselost mokraće i na taj način umanjuje mogućnost taloženja kristala mokraćne ili urične kiseline u bubrezima i mokraćnim putevima. Preporuča se u prehrani bolesnika oboljelih od žučnih bolesti, bolesti bubrega, debelog crijeva i čira na želucu, ali i kod dijeta srčanih bolesnika. Svakako je ovaj sok idealan za one koji inače konzumiraju baš puno mesa, jer se njihov organizam dodatno mora boriti protiv suvišnog zakiseljavanja. Pa dragi prijatelji, krenimo s receptom. 2 kg jabuka oguliti i naribati. Na ovaj način koji gledate dobit ćete samo par kapi prirodnog soka jabuke. Morate gnječiti dlanovima, ali evo pokazat ću vam tako da vidite. Istisnuti zrak i spremiti u duboko zamrzavanje. Koristiti u narednih mjesec dana. Jabuke možete nekome pokloniti ili u narednim mjesecima napraviti pitu od jabuka ili neki kolač u koji idu jabuke. To odlučite sami. Ali krenimo dalje s ovim receptom. Sok 2 limuna ocijediti na bilo koji vama najlakši način. Čim zakuha, kuhati samo 15-20 sekundi i odmah maknuti s vatre, pa ohladiti. Dobit ćete oko 3 decilitra koncentrata soka. Spremiti u duboko zamrzavanje. Koristiti u narednih mjesec dana. Omjer je 1 decilitar vode na 1 kockicu leda. Preporučujemo topiti u 3 decilitra vode ujutro i popiti na tašte. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak, savjeti i preporuke za razne slične recepte koje ste možda propustili, a bilo bi mi drago da ih pogledate i probate.